կամքով, որպէս երկինս եւ երկիր։ Զհաց մեր ամենօրեայ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտականաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ես Աստուած կարդացի եւ նա լուաւ ինձ յերեկոյս, ի վաղորդայն եւ ի հասարակն։ Սպասէի Աստուծոյ եւ ակնէի կենարանին, որ փրկէ զծառայս եւ կեցցանէ։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, եւ եւս խաղաղութեան Տէր հաճեցու, գթա կեցո եւ օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ան որ բարձրացեալին ամենաժամ հովին պաշտպանութեան տակ կը մտնէ, անոր հովանիին տակ հանգիստ պիտի գտնէ։ Այնպիսին Տիրոջ պիտի ըսէ. «Իմ ապաստանս եւ ապաւէնս ես, ով Աստուած, ես քեզի կը վստահիմ»։ Ան է որ քեզ պիտի փրկէ քու փորձացողին որոտնայթէն եւ քու հովին չար խօսքերէն։ Իր թեւերով պիտի ծածկէ քեզ եւ իր հովանիին տակ ապաստան պիտի գտնես։ Իր ճշմարտութիւնը իբրեւ զրահ պիտի պաշտպանէ քեզ։ Ոչ գիշերուան վտանգները պիտի կրնան քեզ վախցնել, ոչ ցերեկուան անակնկալ փորձանքները, ոչ մութին մէջ շրջող մահը, ոչ ալ կէսօրին հարուածող աղէտը։ Նոյնիսկ եթէ 1000 հոգի իյնան ձախիդ եւ թէ 10,000 հոգի իյնան աջիդ, բայց որեւէ հարուած բնաւ քեզի պիտի չմօտենայ։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Բարերար եւ ամենակալ ապաւէն եւ լոյս բոլոր տագնապողներուն, Տէր իմ եւ Աստուած իմ, որ անէութենէն ստեղծեցիր եւ կը խնամես ամէն բան, կ'աղաչեմ, մի նայիր մեր մեղքերու բազմութեան եւ մի լքեր մեզ մեր յանցանքներուն պատճառով, այլ մօտեցիր մեզի անբացատրելի գթութեամբդ եւ ողորմէ մեզի քու առատ ողորմութեամբդ, որովհետեւ քաղցր ես բոլոր անոնց հանդէպ, որոնք քեզի կը դիմեն եւ մարդասիրութեանդ կ'ապաւինին։ Այսօր քու հրամանովդ մաքրէ մեզ, որ ապականած ենք բազմապիսի անօրէնութիւններով։ Քեզի կը պաղատինք, մեր Արարիչը եւ Յոյսը, բարեգութ կամքովդ մեր միտքը ստորին երկրէն վեր բարձրացնելով, սրբութեամբ մաքրագործէ ամէն տեսակ աղտոտութիւններէն եւ քաղցրութեամբ հեռացուր մեզմէ նեղութիւններու դառնութիւնը, որպէսզի հաճելի ըլլանք աստուածային քու կամքիդ եւ գովերգենք անփառ շնորհքներուդ փառքը։ Այսօր սքանչելի լուսոյն, որ զԱստուածն ամենայն յաւիտեան զորովայնի դուն մեծեր, եւ ցնծութիւն աշխարհի զբանն Աստուած, աղաչէ։ Աղաչեա վասն մեր զարիքէն զմարմնացեալն Աստուած, որ խոնարհեցաւ ի հայրական ծոցոյ էառ մարմինս մարդկային բնութեանց, առնել խաղաղութիւն յերկրից եւ յերկրի, աղաչէ։ Աղաչեա վասն մեր զարիքէն զմարմնացեալն Աստուած, ներել մեզ անտես առնել զյանցանս մեր, եւ տալ օգնականութիւն ընդդիմակաց լինիլ հակառակամարտից ի պատերազմի, աղաչէ։ Աղաչեա վասն մեր զարիքէն զմարմնացեալն Աստուած, զի լռեցին պատերազմում, դադարեցին յարձակումն։ ալ մաս եւ բաժինս զամենայն աղաչեմ։ Յիշեալ եւ օրհնեալ։ Եւ ես առաւել, զոր խորհումն սիրոյ եւ զգործս բարեաց պարգեւել մեզ, խնդրեմ։ Տուր մեզ, Տէր Աստուած։ Զանձինս մեր եւ զգիտեալն Աստուծոյ Ամենակալին յանձնարարասցու։ Քեզ Ողորմեաց մեզ, Տէր Աստուած մեր, ըստ մեծի ողորմութեան քու, անսասուկ ամենեքեան միաբանութեան։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Տուր ձայնից մերոց, Տէր Աստուած մեր, ընկալ զաղաչանս մեր, զհամբարձում ձեռաց մերոց եւ զբանս աղօթից, սրբելով զերեկոյ կատարածս մեր ի հօտ անուշից, ի հաճոյս քեզ պատրաստել։ Աւելի մեզ, Տէր Ամենակալ, զհաւատք, զյոյս, զսէր եւ զամենայն գործս առաքինութեան, որպէս զի զկամաց գործ բարեսիրաց, միշտ կրօնաւորեալ բարեպաշտութեամբ ի տուէ եւ ի գիշերի, արժանաւորք եղիցուք քաղաքս անձանց մերոց փրկութեան, եւ վասն հոգեւոր կենացն աղաչել զքեզ, Տէր, եւ գտանել ի դէմս շնորհք եւ ողորմութիւն, եւ քո անանով փառաւորեցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիս, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն, Աստուծոյ երկիրպագուք։ Քեզ երկիրպագանելով, Տէր Աստուած մեր, քու անանդ զքեղ յաղագս խաղաղութեամբ մատուցանելով ի մէջ զերկարութիւն հնչեանս, տուր մեզ, Տէր, աղաչեմ զքեզ, զերեկս եւ զյառաջիկայ գիշերս առանց մեղաց եւ առանց գայթակղութեան անցուցանելու, հաստատունք ալ եւ մնալ ի հաւատ, ի յոյս, ի սէր եւ ի պատուիրանապահութեան քո, խնդրելով զխաղաղութիւն ամենայն աշխարհի եւ եկեղեցւոյ քո հաստատութիւն եւ անձանց մերոց զփրկութիւն, որպէս զի ընդունելով ի դէմս հայցուածս մեր եւ զմեծ վայելչական փառաբանութիւն, միշտ ի բարձունս առաքեցուք ամենազօր տէրութեանը Քրիստոս Աստուած մեր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. God, the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Most honored of virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of mercy, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother of hope, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother of Jesus, pray for us. Mother and Virgin, pray for us. Purest Mother, pray for us. Dearest of mothers, pray for us. Model of motherhood, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of our Savior, pray for us. Mother of our Creator, pray for us. Virgin most wise, pray for us. Virgin rightly praised, pray for us. Virgin rightly renowned, pray for us. Virgin most powerful, pray for us. Virgin gentle in mercy, pray for us. Faithful Virgin, pray for us. Mirror of justice, pray for us. Throne of wisdom, pray for us. All of our joy, pray for us. Mystical Rose, pray for us. Vessel of selfless devotion, pray for us. Ark of the Covenant, pray for us. Gate of heaven, pray for us. Health of the sick, pray for us. Refuge of sinners, pray for us. Comfort of the troubled, pray for us. Help of Christians, pray for us. Queen of angels, pray for us. Queen of patriarchs, pray for us. Queen of prophets, pray for us. Queen of apostles, pray for us. Queen of martyrs, pray for us. Queen of confessors, pray for us. Queen of virgins, pray for us. Queen of all saints, pray for us. Queen assumed into heaven, pray for us. Queen of families, pray for us. Queen of peace, pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of Blessed Mary, ever Virgin, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. Through Christ our Lord. Amen. Ալէլուիա, ալէլուիա։ Պօղոս առաքեալի կողմէ առաջին Կորնթացիներուն նամակէն։ Ուրեմն, եղբայրներ, ի՞նչ ընել։ Երբ մէկտեղ կը հաւաքուիք, ձեզմէ իւրաքանչիւրը ինչ շնորհք ալ ունենայ, սաղմոսելու, ուսուցանելու, Աստուծոյ մէկ յայտնութիւնը բերելու, անծանօթ լեզուներով խօսելու թէ այդ լեզուներով խօսուածը բացատրելու, թող այդ բոլորը եկեղեցւոյ օգուտին ծառայեցնէ։ Լեզուներով խօսել ուսուցանողներ կան, թող երկու, շատ շատ երեք հոգի խօսին, եւ այն ալ մէկ առ մէկ, իսկ ուրիշ մը թող անոնց խօսածները բացատրէ։ Իսկ եթէ չկայ մէկը որ բացատրէ, այնպիսիներ թող լուռ մնան եկեղեցիին մէջ, թող իրենց միտքին մէջ Աստուծոյ հետ խօսին։ Բայց եթէ Աստուծոյ պատգամները քարոզողներ կան, թող երկու կամ երեք հոգի խօսին, իսկ միւսները թող քննարկեն ըսածները։ Եթէ պատահի որ երկու մը խօսած ատենը լսողներէն մէկը Աստուծոյ յայտնութիւնը մը ունենայ, թող առաջին խօսողը լռէ։ Բոլորդ ալ կրնաք մէկ առ մէկ Աստուծոյ պատգամախօսը ըլլալ, որպէսզի ամէնքն ալ սորվին եւ բոլորն ալ քաջալերուին։ Արդարեւ, մարգարէութեան հոգին մարգարէին է կ'ենթարկուի, որովհետեւ Աստուած անկարգութիւն չի կամենար, այլ խաղաղութիւն, ինչպէս որ նոյնը նոյնն է պարագան Աստուծոյ ժողովուրդին բոլոր եկեղեցիներուն մէջ։ Բոլոր եկեղեցիներուն մէջ կիները պէտք է լուռ մնան, որովհետեւ իրենց արտօնուած չէ խօսիլ, այլ միայն հնազանդութեան լսել, ինչպէս Աստուծոյ օրէնքն ալ կ'ըսէ։ Իսկ եթէ կ'ուզեն որեւէ բանի մը մասին աւելի գիտնալ, թող տունը իրենց ամուսիններուն հարցնեն, որովհետեւ պատշաճ չէ, որ կին մը եկեղեցւոյ մէջ խօսի։ Այդ մասին դուք ձեզի որոշումներ մի առնէք։ Միթէ Աստուծոյ խօսքը ձեզմէ ելա՞ւ կամ միայն ձեզի հասա՞ւ։ Ան որ կը կարծէ, թէ ինք Աստուծոյ պատգամախօսն է կամ հոգեւոր պարգեւ մը ունի, թող գիտնայ, որ ինչ որ գրեցի ձեզի Տիրոջ պատուիրաններն են։ Իսկ ան որ պատուիրանները անտեսէ, դուք ալ զինք անտեսեցէք։ Հետեւաբար, եղբայրներ, առաւելաբար ջանացէք Աստուծոյ պատգամները քարոզել, բայց անծանօթ լեզուներով խօսիլն ալ մի արգիլէք, եւ ինչ որ կ'ընէք, թող վայելուչ ու կարգ կանոնով ըլլայ։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս վերաճեցու կնքեալ քեցո եւ ողորմեա։ Ալէլուիա, ալէլուիա, Աստուած ողորմեա մեզ եւ օրհնեա զմեզ, երեւեցո երեսս քո ի մեզ եւ ողորմեա մեզ։ Ալէլուիա, օրհնեցի՛ք։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ մտօք հոգւոյդ քու։ Երկիւղածութեամբ նուարուք։ Սրբոյ Աւետարանին Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մարկոսի։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Πρόσχωμεν։ Ասէ Աստուած։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, Յիսուս շաբաթ օր մը ցորենի արտերու մէջէն կ'անցնէր, աշակերտները երթալու ատեն սկսան հասկեր փրցնել եւ ուտել։ Փարիսեցիները ըսին Յիսուսի. «Տես, աշակերտներդ ինչ կ'ընեն շաբաթ օրով, բան մը, որ մեր օրէնքով արգիլուած է»։ Յիսուս անոնց պատասխանեց. «Չէ՞ք կարդացած թէ ինչ ըրաւ Դաւիթ, երբ պէտք էր ուտել, այսինքն՝ երբ ինք եւ իր հետ եղողները անօթեցան, Աստուծոյ տունը չմտան եւ Աբիաթար քահանայապետը չկերան առաքինութեան հացերը եւ չտուաւ նաեւ իր հետ եղողներուն, բան մը, որ օրէնքի համաձայն միայն քահանաներուն արտօնուած էր»։ Ապա աւելցուց. «Շաբաթ օրը մարդուն համար եղաւ եւ ոչ թէ մարդը շաբաթ օրուան։ Ուրեմն Մարդու Որդին շաբաթ օրուան ալ Տէրն է»։ Յիսուս դարձեալ ժողովարան մտաւ, ուր մարդ մը կար, որուն ձեռքը քոսոցած էր։ Շատեր կը սպասէին տեսնելու, թէ Յիսուս շաբաթ օրով պիտի բժշկէ՞ արդեօք մարդը, որպէսզի ամբաստանեն զայն։ Յիսուս ըսաւ ձեռքը քոսոցած մարդուն. «Ոտքի ել եւ մէջտեղ կեցիր»։ Ապա միւսներուն ըսաւ. «Մեր օրէնքը շաբաթ օրով ի՞նչ ընել կը թոյլատրէ, բարի՞ք գործել թէ չարիք, կեա՞նք մը փրկել թէ կորսնցնել»։ Եւ անոնք լուռ մնացին։ Ապա Յիսուս վրդովուած նայուածք մը նետեց շուրջիններուն վրայ, ցաւելով անոնց մտքի կուրութեան վրայ, եւ ըսաւ մարդուն. «Ձեռքդ երկարէ»։ Անիկա ձեռքը երկարեց, եւ ահա քոսոցած ձեռքը առողջացաւ։ Ասոր վրայ փարիսեցիները, Հերովդէսի կողմնակիցները անմիջապէս դուրս ելան եւ կը խորհրդակցէին, թէ ինչպէս սպաննեն զայն։ Սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ հզօր, սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ Աստուծոյ, Սուրբ եւ անմահ, որ խաչեցաւ վասն մեր, ողորմեա մեզ, փառաւորեալ եւ օրհնեալն ի Սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ Մայր, Քրիստոսի մատուց զաղաչանս մեր, որդւոյ քո եւ Աստուծոյ մերոյ։ Փրկէ զմեզ ի փորձութենէ եւ յամենայն վտանգից մերոց։ Երբ եւս աղաչանս Տէր աղաչեցուք, վասն լսելի է մերոց յԱյրն Աստուծոյ ձայն ի աղաչանաց մերոց բարի պտղութեամբ Սուրբ Աստուածածին, եւ իջանելով ի վերայ մեր ողորմութեան եւ գթութեան յԱյրն Աստուծոյ, ամենավաղ Տէր Աստուած փրկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Մեր աղօթքը կը բարձրացնենք քեզի, քու վերափոխմանդ մեր տօնին բերկրանքով, ով Սուրբ Աստուածամայր։ Գտիր կորսուած մեր անձերը, ով Տիրամայր։ Ողորմէ մեղաւորներուս, ով անարատ։ Խնամէ խրտչածներս, ով երջանիկ։ Ոգեւորէ անօթի մատնուածներս, ով բարեշնորհք։ Միջնորդ դարձիր յուսահատածներուս, ով միշտ սուրբ Կոյս։ Մտերմացուր մերժուածներս, ով Աստուծմէ մեծարուած։ Վերցուր խռովութիւններս, ով խաղաղարար։ Փրկչին առաջնորդէ մահուան մատնուածներս, ով կենդանի լոյս։ Դարմանէ լացող անձս, ով բերկրալի։ Կազդուրէ խորտակուած սիրտս, ով կեանքի դեղ։ Ողորմութեամբդ այցելէ առանձինիս, ով ոգելից։ Դուն որ երջանիկ լեզուներու անբիծ շրթունքներէն միայն կ'օրհնաբանուիս, ահա քու կուսական սուրբ շնորհքէդ կաթիլ մը իմ անձիս մէջ անձրեւելով կեանք տուր ինծի, ով Մայր Սուրբ, քու Բարձեալ Որդիիդ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի զօրութեամբ, զոր անճառապէս ծնար բովանդակ մարմնով եւ համայն աստուածութեամբ, եւ որ կը փառաւորուի Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Լսէ, թագաւոր, աղաչիք, մտիկ ըրէ ինչ որ կ'ըսեմ, օրհնցիր քու ժողովուրդդ եւ քո տունը։ Թագաւորը փափաքեցաւ քեզ գեղեցիկդ քովը ունենալ եւ այլեւս ինքն է քու տէրդ, որուն պիտի հնազանդիս։ Տիրոսի ժողովուրդը եւ ամենայն հարուստ ժողովուրդները ընծաներով պիտի գան քեզի, հաճութիւնը լոյսը ամբողջական իր փառքով դահլիճ կը մտնէ, ոսկեբոյծ զգեստներով զարդարուած։ Գոյնզգոյն ասեղնագործ հանդերձներով թագաւորին կողմ կ'առաջնորդուի, իր ետեւէն թագաւորին բերելով լոյսերը։ Ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ կու գան անոնք, մինչ կը մտնեն թագաւորի պալատը։ Որդիներդ, ով թագաւոր, պիտի գան հայրերուդ գահին բազմելու, զանոնք իշխան պիտի կարգես ամբողջ աշխարհին վրայ։ Ես հռչակել պիտի տամ քու անունդ սերունդէ սերունդ, եւ ժողովուրդները պիտի գովերգեն քեզ յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան Տէրը աճեցուք։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ով միշտ Սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ, որ յաւէտ օրհնեալ ես ամբողջ մարդկութեան մէջ, քու բարեխօսութեամբդ այս ուխտաւորներուն եւ բոլոր հաւատացեալներուն համար կ'աղաչենք մեր Փրկչին՝ Յիսուս Քրիստոսի, որ իր մեծ ողորմութեամբ ողորմի իր զաւակներուն եւ բժշկէ անոնց հոգիի եւ մարմնի ցաւերն ու հիւանդութիւնները, եւ ամէնքը կատարեալ առողջութեամբ հասցնէ մշտնջենական եւ անցաւ կեանքին, որովհետեւ մարդիկը բժշկելու համար էր, որ Հայր Աստուած ղրկեց քեզ իր միածին Որդին։ Մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Քու սուրբ մօրդ միշտ Կոյս Աստուածածնի բարեխօսութեամբ, քու ժողովուրդէդ եւ ի մասնաւորի այստեղ հաւաքուած քու ուխտաւորներէդ փարատէ ամէն տեսակի ցաւերը եւ բժշկէ բոլոր հիւանդութիւնները, Տէր Աստուած մեր, եւ ամէնուն մարմնի եւ հոգիի առողջութիւն շնորհէ քու ամենահաղթ խաչիդ նշանովը, որուն միջոցով մարդոց տկարութիւնը քու ուսերուդ առիր ու դատապարտեցիր մեծ թշնամին։ Դուն ես մեր բոլորին յոյսն ու փրկութիւնը, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, եւ միայն դուն կարող ես մեր տկարութիւնները հեռու վանել մեզմէ։ Այստեղ քեզի փառաբանելու եկած ուխտաւորներուն աղօթքները լսէ, ով Տէր, որովհետեւ միայն դուն ես բարիքներու պարգեւիչը, եւ միշտ քեզի կը յուսանք եւ քեզմով կը գոհանանք։ Կ'աղաչենք եւ կը խնդրենք քեզմէ, իւրաքանչիւրի կարիքի համաձայն, քու առատ ողորմութիւնդ պարգեւէ այս արարածներուդ, որոնք կը փառաւորեն ու կ'օրհնաբանեն քեզ այսօր այս սուրբ տաճարիդ մէջ, ուխտի այս սուրբ շաբթուան ընթացքին։ Սա պահուս, ով ամենախնամ եւ ամենասուրբ, թող օրհնուի եւ սրբուի այս հացերը միածին Որդիիդ Սուրբ Խաչին զօրութեամբը, եւ թող այս ուխտի շաբթուան շնորհքը պատճառ դառնայ մեր անձերու զղջումին եւ ապաշխարութեան, ինչպէս կատարեցին մեր բոլոր սուրբ նախահայրերը։ Այս հացերու օրհնութեամբ թող օրհնուին բոլոր անոնք, որոնք կը ստանան ասկէ։ Վանէ մեզմէ եւ այս սուրբ տան սահմաններէն, ով Տէր, ամէն կերպի երեւելի եւ աներեւոյթ խաւարամտութիւն, չարիք եւ փորձանք, զօրութիւնը պարգեւելով մեզի Սուրբ Հոգիիդ ներգործութեամբ տոկալու եւ դիմանալու կեանքի տեսակ-տեսակ փորձութիւններուն դէմ, միշտ սպասելով սուրբերուդ հետ միասին քու փրկչական խոստումի իրականացումին, Հօր, Որդին եւ Սուրբ Հոգիին անունով, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան Տէրը աճեցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն մերոց խաղաղութեան եւ փրկութեան անձանց մերոց Տէրը աճեցուք։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս վասն ուխտաւոր ծառայի եւ աղբիւր քո ուրախութեան ու կոչեցեալութեան Տէրը աճեցուք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Նայա, Տէր, ի վերայ ուխտաւորաց ծառայից եւ աղհնեաց քոց, եւ հեռացո ի սոցանէ զամենայն արարածոսի փորձանս, խորտակեա զչարն ընդ ոտից սոցա, եւ տուր յաղթութիւն ընդդէմ չարեաց եւ վտանգից։ Պարգեւեա մեզ, Տէր, զշնորհս մարիամական ծնանիլ Յիսուս Քրիստոսի ի միջի մերում, եւ սիրել զնա յամենայն սրտէ եւ յամենայն անձէ եւ յամենայն մտաց մերոց։ Դու ես կեանք մեր եւ խաղաղութիւն, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, որ միայն կարող ես ապրեցուցանել զմեզ ի թշնամեաց եւ մերժել զգլխագարութիւն ի մէնջ, որում այժմ յայտնի են պէտք արեաց մերոց։ Պարգեւիչ բարեաց, պարգեւեա զառատ ողորմութիւն քո ի վերայ արարածոց քոց, ըստ իւրաքանչիւր պիտոյից, որոց անապաս փառաւորեալ քով ի ամենասուրբ Երրորդութիւնդ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի դասս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ աւուրս շնորհի մահուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի հացս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ աւուրս շնորհի մահուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսի եւ սրբեսի հացս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ աւուրս շնորհի մահուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Lord God, our Father, with blessed and holy Mary as our patron and guide, look with favor on the gifts we offer and grant that our hearts may be enlightened by the Holy Spirit, so that in imitation of Blessed Mary, ever Virgin, we may seek to be faithful to Christ your Son, to please him in all that we do, and to live only for him, who lives and reigns forever and ever. Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Սիրելի մարիամասէր քոյրեր եւ եղբայրներ, Ղուկասու Աւետարանի առաջի գլուխին 26-էն 28-րդ համարները այսպէս կ'ըսէ. Վեցերորդ ամսուն մէջ Գաբրիէլ հրեշտակը Աստուծմէ ղրկուեցաւ Գալիլիայի մէկ քաղաքը, որուն անունը Նազարէթ էր, կոյսի մը, մարդու մը նշանուած, որուն անունը Յովսէփ էր, Դաւիթի տունէն։ Այն կոյսին անունը Մարիամ էր։ Հրեշտակը անոր մօտ երեւալով ըսաւ. «Ողջոյն քեզ, ով շնորհընկալ կոյս, Տէրը քեզի հետ է, դուն կիներուն մէջ օրհնեալն ես»։ Ես այսօր պիտի փորձեմ հակիրճ ձեւով բացատրել այստեղ յիշուած կարեւոր գաղափարները։ Այս աւետարանական հատուածը նաեւ կարելի է կոչել հրեշտակի աւետումը Քրիստոսի ծնունդին։ Հրեշտակը ողջունեց Մարիամին որպէս մեծարանք։ Պատիւ կոյսին, բերկրեալին, գրաբար բառն է, լի շնորհքներովը բերկեալ, որ ընտրուեցաւ Աստուածածին եւ դարձաւ Աստուածամայր։ Մենք ալ Նազարէթի կոյսը կը ողջունենք ամենայն ակնածանքով ու հրճուանքով, ինչպէս հրեշտակը ըրաւ։ Մեր ողջունադրութիւնն ալ յարգանք է, օրհներգութիւն, նաեւ ուրախութիւն, աւելի ճիշդ՝ խնդակցութիւն անոր համար, որ Մեսիային գալուստը, ազատարարին ծնունդը կ'աւետուի մեզի։ Այս ամբողջին փրկութեան, ուրախութեան ու սիրոյ դուռն է կոյսը, որով կը յայտնենք մեր շնորհակալութիւնը ու սէրը կուսամօր, որ կը բերկրի եւ կը լսէ զայն սրտէն ու բերանէն։ Ի՞նչ կը նշանակէ Մարիամ։ Հրեշտակը անուն չտուաւ, Աւետարանը յիշեց։ Մարիամ սուրբ գրային անուն է։ Կը կարդանք Ելից գիրքի 15-րդ գլուխ, 20-21 համարները, կ'ըսէ այսպէս. Ահարոնին քոյրը՝ Մարիամ մարգարէուհին, թմբուկը իր ձեռքը առաւ ու բոլոր կիները թմբուկներով ու պարերով անոր ետեւէն ելան։ Եւ Մարիամ ըսաւ անոնց. «Երգեցէք Տիրոջը, քանզի փառքով փառաւորեալ է, ձին ու անոր հեծեալը ծովը նետեց»։ Այստեղ ակնարկը, անշուշտ, հրեայ ժողովուրդին գետէն, ծովէն անցնիլը փրկութիւնն էր եւ փարաւոնին զօրքերը գետը նետելն էր։ Մարիամ ունի չորս իմաստներ։ Մարիամ կամ Միրիամ կը նշանակէ Աստուծմէ սիրուածը, եգիպտական Միրիամ։ Երկրորդ, Մարիամ կը նշանակէ բարձրութիւնը, բարձրագագաթ լեռը, Ուգարիթի, ուգարիթերէն կը նշանակէ Մարիամ։ Երրորդ, Մարիամ կը նշանակէ տիկինը, սքանչելին, տիրուհին, ասորական Մար կամ Մարի։ Չորրորդ, Մարիամ կը նշանակէ իգական անձը, որ կը լուսաւորէ կամ կը բացայայտէ Աստուծոյ դիտաւորութիւնը, սեմական Միր։ Այս չորս նշանակութիւններն ալ լիովին կը պատշաճին լուսամօր կոչումին ու մեծութեան։ Մարիամ Աստուծմէ սիրուածն է, ընտրեալը։ Մարիամ կուսամայր վեհագոյնն է, վերագոյնը, բարձրագոյնը։ Մարիամ Աստուածածինը տիկինն է, սքանչելին, տիրուհին։ Մարիամ Աստուածամայրը բացայայտիչն է Տիրոջ ծրագիրներուն։ Հրեշտակին առաջի բառը՝ ողջոյն, երկրորդը՝ լի շնորհօք։ Սուրբ գրային նոր արտայայտութիւն է, աստուածաշնչական, որ կը բացայայտէ Տիրոջ միշտ եղած ու մնացած հաճութիւնը նկատմամբ Մարիամին, քանի որ ան իր անարատ ու անբիծ միակ մարդ էակը յղացուած ու ծնուած իր ծնողքէն։ Մարիամ իր ստացած բոլոր տիտղոսներէն, երէկ եւ այսօր կարդացինք անգլերէն լեզուով, այդ մակդիրներուն որ ստացաւ, ատոնցմէ աւելի վեր է բոլոր երկնայիններէն ու երկրայիններէն, քանի ինքն է վսեմագոյն օրինակը բոլոր առաքինութիւններուն։ Տէրը քեզի հետ, Տէր ընդ քեզ։ Սուրբ Գրային ճշմարտութիւն է Աստուծոյ մնայուն եւ գործօն ներկայութիւնը Մարիամի կեանքէն ներս։ Աստուած Մարիամի հետ էր յղութեան եւ ծնունդին ատեն, որով ազատեց զինք սկզբնական մեղքէն եւ անոր բոլոր արատներէն ու հետեւանքներէն։ Աստուած, ամենասուրբ Երրորդութիւնը, Մարիամի հետ էր իր աւետումի ժամանակ։ Հայր Աստուած պահեց ու պաշտպանեց զայն։ Որդի Աստուած մարմնացաւ ու մարդացաւ անոր արգանդին մէջ։ Հոգի Աստուած եկաւ անոր վրայ, հովանաւորեց եւ լիացուց ամէն տեսակ շնորհքներով։ Կիներու մէջ օրհնեալ։ Ան որ Աստուծմէ է ընտրուած, ան կ'ըլլայ ամենէն օրհնեալը բոլոր կիներուն մէջ։ Հին Կտակարանի մարեմական նախատիպ կիներէն մին է Յուդիթ, որ կտրելով ասորի զինուորական ղեկավար Հողոփեռնէսի գլուխը, իր ժողովուրդը ազատելով, արժանացաւ «Օրհնեալ ես դու կիներու մէջ» գովերգութեան։ Այս լուրը կը կարդանք Յուդիթ 13:23-էն 25-ի մէջ։ Այսպէս ալ եւ գերազանցապէս աւելի Մարիամ նպաստեց եւ ծառայեց մեր ազատագրումին ու փրկութեան, ծնունդ տալով Մեսիային, Փրկիչին, Վարդապետին։ Մարիամ ընտրեալ մայրն է Աստուածամարդուն, որով անհամեմատօրէն վեր է եւ գերակայ է բոլոր կիներէն ու մայրերէն։ Մարիամ օրհնեալ է նաեւ, որ նախ ինքզինքն ենթարկեց Աստուծոյ ծրագրին, երբ պատասխան տուաւ ըսելով. «Ես Տիրոջ աղախինն եմ, ինծի թող ըլլայ ամէն բան իր կամքին համաձայն»։ Երկրորդ, Մարիամ հաւատաց, թէ պիտի իրագործուին Տիրոջ կողմէ իրեն ըսուած խօսքերը։ Երրորդ, Յիսուսի վկայութեամբ. «Ահաւասիկ իմ մայրս, որ կը կատարէ Հօրս կամքը, որ երկինքի մէջ է»։ Այս հակիրճ պատկերացումը կու գայ արտայայտել իր մէջ այն վսեմ դերը ու դերակատարութիւնը, որ տրուեցաւ, որ ունէր, ունի եւ մինչեւ յաւիտեան պիտի ունենայ երկնքի եւ երկրի թագուհի, բարեխօս, որուն բարեխօսութիւնը չի մերժուիր։ Բոլոր սուրբերէն, բոլոր ընտրեալներէն աւելի ինքն է Մարիամը, որ արժանացաւ Սուրբ Երրորդութեան աջակողմը նստելու որպէս թագուհի։ Երբ կը պատրաստէի այս խօսքերս, միտքս գնաց Լիբանան։ Այնտեղ մի օր, մի ընտանիքի այցելութեան, զատկական այցելութեան, կինը կը մեղադրէր իր ամուսնուն թերահաւատութեան համար։ Այդ մարդը, ողորմի հոգին, ճարտարապետ մարդ էր, ունէր իր հաւատքը։ Տարին մի քանի անգամ եկեղեցի կու գար, տօներ, Աստուածածնայ տօնին, Քրիստոսի խաչելութեան օրը։ Եւ ըսի. «Ի՞նչ է պատմութիւնը, պարոն Վարուժան»։ Տէր հայրը ըսաւ. «Ով ինչի կը հաւատայ, թող հաւատայ, ես խառնուելիք չունիմ, բայց ես ունիմ իմ հաւատքս Աստուածամօր մասին, որուն արձանը զետեղեցինք Լիբանանի հարաւը, Սիդոն քաղաքի մէջ, Պէյրութէն մօտաւորապէս 45 րոպէ հեռաւորութեան վրայ, 200-300 մեթր բարձրութեան բլրակի մը վրայ, որ իր դիմացը ունին նարինջի եւ պանանի այգիները, դէպի ծովը բացուող հրաշալի դիրք։ Այսօրուանից մօտաւորապէս, ըսենք, 60-65 տարիներ առաջ, պատուանդանը պատրաստած Աստուածամօր արձանին եւ պիտի որ զետեղեն։ Ամէն անգամ, որ պիտի գան եւ արձանը բարձրացնեն տեղը զետեղելու համար, քամին սաստկի, արձանը կը շարժի եւ չեն կրնար տեղը զետեղել։ Մի քանի անգամ պատահել է ետքը, եւ այդ օրերուն այսօրուայ տեխնիկան չկար, քրեյնը սկզբնական այդ պարզ բանն էր, որ փիքափի պէս բան մըն էր։ Այդ օրը եկաւ, կ'ըսէ, որ արեւ, պայծառ, շատ հրաշալի եղանակ, զանգերը զարկին, գիւղացիները հաւաքուեցան, աղօթքը սկսաւ, աշխատանքը սկսուեց եւ հազիւ կէսը բարձրացուցինք արձանը, քամին կրկին սկսաւ խանգարել։ Եւ ի զարմանս ամենուն, մարդուն վկայութիւնը, այս արձանը եկաւ եւ ինք իր տեղը կանգնեց։ Ասելով մարդը, որ ինծի մէկը թող չի ըսէ, ես ունիմ իմ հաւատս, ան ինչ որ աչքերովս տեսայ, ես անոր կը հաւատամ։ Հետեւաբար, Մարիամ նաեւ իր ամէն առաքինութիւններու, իր ամէն յատկութիւններու կողքին մայր հաւատոյ։ Մայր հաւատոյ, այո, հաւատք զօրացնող, պահող։ Հետեւաբար, եթէ պիտի պատմենք Աստուածամօր հրաշքներուն, կատարելիքներուն մասին, շատ երկար օրերով կարանք խօսենք։ Բայց Մարիամ իր ամենէ մեծ յատկութիւնը, որ պատճառ դարձաւ իր բարձրութեանը, իր անսահման խոնարհութիւնն էր։ Խոնարհուեց եւ դարձաւ օրինակ։ Այսօր մենք կը յորդորենք, սիրելի քոյրեր, մայրեր, կը յորդորենք, որ ձեր կեանքի օրինակը դառնայ Աստուածամայրը։ Ոչ թէ բեմերուն վրայ երգող ասինչ երգչուհին կամ անինչ դերասանուհին։ Ատոնք օրինակ չեն կրնար դառնալ կեանքի։ Ատոնք օրինակ չեն կրնար դառնալ հաւատքի։ Ատոնք չեն կրնար ուղղել մեզի դէպի բարին, որովհետեւ ատոնք չունին իրենց մէջը բարութիւնը։ Ատոնք չունին իրենց մէջը այդ յատկութիւնը։ Անոնք չունին իրենց մէջը այդ երկիւղածութիւնը, հաւատքը, աստուածապաշտութիւնը։ Բայց Աստուածամայրը ունի։ Հետեւաբար, նմանուինք Աստուածամօր։ Օրինակ դառնանք, առնենք Աստուածածնէն, նամանաւանդ, նամանաւանդ խոնարհութեան մէջ։ Աստուծոյ մայրը դարձաւ եւ չհպարտացաւ։ Եղիսաբէթը ողջունեց զինք, ուրկէ ինծի, որ Տիրոջս մայրը ինծի կու գայ։ Եւ ըսաւ. «Իմ անձս կը մեծարէ Աստուած, մեծացուցէ անձն իմս Տէր»։ Այդ գեղեցիկ աղօթքը մնաց իր խոնարհութեան մէջ, մնաց իր հեզութեան մէջ, մնաց իր հաւատքի եւ աղօթքի մէջ, խոնարհ, երկիւղած, աստուածապահ, հնազանդ եւ մաքուր։ Թող Աստուածամօր օրհնութիւնը, Աստուածամօր աղօթքը խնդրողներուն համար բխի խոնարհ սրտէ, մաքուր սրտէ, ազնիւ հոգիէ, եւ այդ ժամանակ վստահ եղէք, որ Աստուածամայրը պիտի լսէ եւ պիտի օրհնէ։ Թող Աստուածամօր օրհնութիւնը ըլլայ ձեր հետ, հիմա, ձեր տուներուն մէջ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Բարեխօսութեամբ Սրբոյ Ողբոյսն Աստուածածնին, աղաչեսցուք վասն ուխտաւոր ժողովուրդս զայս, զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի ողորմեցի ըստ մեծի ողորմութեան իւր, եւ դադարեցուցէ զչարչարանս հոգւոց եւ մարմնոց ծառայից եւ աղախնեաց իւրոց, եւ կատարեալ տոկունութեամբ հասուցցէ զամենեսեան ի ի մշտնջենաւոր խաղաղ եւ զուարթալից կեանս, որ առաքեցաւ ի Հօրէ ի խաղաղութիւն ազգի մարդկան, Միածին Որդի Աստուծոյ, Տէր մեր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, կեցուցցէ եւ ողորմեսցի։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա, օրհնեա եւ սրբեա զհամայնքս այս, ուխտաւոր ժողովուրդս եւ զեկեղեցիս այս ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչին քո ի խաղաղութեան։ Փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, օրհնեալ եղերուք ի շնորհաց Սրբոյ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութիւն եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։